Springboard Roadshow Foundation, Yidomple Mastercard Foundation, Barclays Solidarity, with the core, the COVID-19 Resilience Program. Hello, Gary Al Smith. My Lejoa News. A Georgeina be, my doha call door Elabna. kɔɔ do ƒome kple dɔ si mewɔna esime nye lamesefefe nyazɔzɔgblɔ la ta meɖɔ ame miliɔn geɖe gbɔ gbesia gbe to televishin redio kple nyatakaka mɔnu bubuwo dzi vevietoa nyatakaka dɔ dua dzi na nutɔ elabena kpena ɖe ŋunye meɖɔ ame si woxɔ tso ƒe wie nyi va se ɖe bla atɔvɔ atɔ kɔnkɔn gbɔ. wogbɔna be yewo ya va kplɔ dua le tsyɔ me ke magble ema ɖe asi wo mena drɔ gake amesio va kplɔ dua le, le, le tsyɔ me zunyagã elabena le aava hoho ɖe covid nineteen dɔvua vɔ ŋumea ye xɔsi se be yewoe axɔ ŋgɔ. le nu ƒo ƒu tso covid nineteen dɔvua ŋumea nyemeya ne enya ya o dua le nkpɔ gake megã ee meli eye mekpɔ ale si wòle ŋutɔŋtɔ covid nineteen dɔvua metu akufia na amewo le nyateƒe malogonyemia yaayi re wonye na boŋ gake ma gblɔnya geɖe le sia ŋu megbe. ke aleke mewɔxɔ covid-19 dɔn wa anyi ŋutɔ ne rime nya nu si me nye nye be gbeɖeka mete covid-19 dɔ vu wa ƒe dzesi wo sese le nye la me. ne ma gblo ya nyamete ŋu se naneke fefefe le wo alo fefe vivi wo. ta di nuɖuɖu ɖe wodzoa dzi na ŋutɔ. gbe ɖeka ŋudi meyi tsi le ƒe ke mekpɔ be nyemete ŋuse dɔlɛkui ke si mezãna ƒe ʋeʋe nu si gaɖe funa ŋutɔ e nye be esi wònye geãwoe menye ta esi meyi ɖa fle baŋku hexɔ sitɔ si dzoa dzi namela nyemese sitoa ƒe ʋeƒe kura o afi mae menya le be nane le dzɔdzɔm eya ta meyi ɖayɔ ame siwo menya be wòate ŋu ɖe ŋunye awɔ covidokp eye mew hã le nkeke vi aɖewo megbea wo ɖoa nyadodokpɔ ametsonu ra eye mexɔdoa dziɖuɖua ƒe dɔnɔdzikpɔla aɖee egblenam le kpekpe me eyɔm be yedzi be ya kpɔm megblenam le fon dzi o esia dzɔ dzinam ŋtɔ ekpɔ ŋkume ekpɔ ŋkume kple ŋkume glenam be mexɔdoa enye nu wɔdɔnamedzi yi teƒe mekpɔ elabena nkeke aɖewo do ŋgɔa. melɔnu ƒoƒu vevie. tso covid nineteen edoa ŋu. tso si me covid nineteen dɔvɔ aɖewo ghana. le march ƒe nkeke wi yɛ velia ƒe akpe evè bla velia. menua doa ŋu nya yi wogblɔm na nye nya selawo esia yi. eya ta amewo va nɔ yɔyɛm be. covid ƒe amedɔdɔ tɔxɛ do ŋgɔ san naɣe yi. si me nye ŋutɔ me va xɔ doa. eya ta tso a covid nineteen dɔvɔ ŋu nya vevie ye nya sia dzee me di be mate gbe yu ɖo le afi sia. covid nineteen dɔvua ŋunya si won nyanuya me fi ya be doa mate ŋua lé o. ale si ne kpɔ duku yi wota vevie tso covid nineteen dɔvua si me me fia be mate ŋua ali o. abe ale si wodzɔ le gonyenme ene. afi si meti dzi vevie lea me wɔ nu si nu yi mate ŋue be magaxɔ ya o. me klo asi enu enu. me za asi dɔle ku wi tike meɖoa ŋu ɖo be nyamagaye teƒe geɖe o. ne me kpã le dɔme koa aƒeme kom nɔna esia yi nyamagaye ya teƒe nyanye bubu yio me yina tsã la o. gake amkake nanye wo. covid dɔ wa ati n wa lɛ o. eyita si wò gbɔnan be mexɔ covid-19 dɔ wa afɔ sime ɖe nye be maa de ɖukunye la galo alo nyamaa ɖi o. nublanito yi esi wonye vi fii yi meti kura o no asi nye eye mía kple sranyi yi li ta.

gake vivitɔwa me kpɔyi dzesi be vi ale si me xɔ doa nunyitɔe nye be mana nye nutɔ nye nuteƒe kpɔkpɔ na ƒonu eye nu mayi me wɔ esi me nɔ kua dzia me gblɔ ale si me nɔ sesem le rokunye me ale si nye la me nɔ wɔm nkeke si doa nɔ nunye me ƒonu le tv dzi. edziedzi hã tso ale si amewo dra wo ɖokui la le ameŋu si va zunnya gã eye me gblɔ ha be mɔkpɔkpɔ li.

nyedɔwɔhatiwo kple nyeƒometɔwo hã le woƒe kpekpeɖeŋuta wowɔ nu geɖe tsɔ de dziƒo nam ale gbegbe be blanu lele naga ɖu dzinyi o esi ale vevie ŋutɔ elabena ame geɖe siwo medo goe le kɔdzi ya, ya mekpoi nenema o wowɔ ɖukui ɖeɖe ɖa le ame ŋu ƒe numanyumanyu geɖe ɖe ameyiwo xɔ covid 19 do domtɔ du geɖe ŋu eye emagblɔ bi aɖewo ko nase. nane li mie nyɔna be blanui lale mia gblɔ ko be amewo ƒe nublanui wa wɔwɔna e wo ɖokui fɔ bubu bon. wo ɖokui eye wasusu be yewodo kpo ŋu elabena yewo xɔ covid 19 do ye maɖeɖe dza atoma nyeku xoe gã ele vevie be ame siawo tɔgbe ƒe kpeɖeŋutɔ vevie wo wo numewo woƒe ƒometɔwo xɔlɔwo woƒe sɔlemehametɔwo dɔwɔhatiwo alo woƒe moslemtɔwo alo wɔwo kple amesiwo de agbedoɖaƒe alo amesiwo wode aha kpli nakpeɖe wo ŋu taflatse ne wò ame nyanyi aɖewo xɔ dɔa dze agbagba nakpeɖe wo ŋu ade dziƒo na wo ayɔwo ahase wo le woɖokui me be yewo ahaya elabena mekpɔkpɔ gali vavã aleke e ama ɖe mɔkpɔkpɔ yi libe mia ha ya tso covid nineteen dɔvua si me la me fifia enya be ame akpɛ geɖewoe ha ya tso covid nineteen dɔvua si me la ghana efia be nye ŋutinyasiawo tɔgbe geɖe li ate ŋun de dziƒo na wo ne ehaya tso covid nineteen dɔvua si me enye mɔnu kpɔkpɔ na wo be na ƒo nu kple ŋusẽ elebe nenya si ado le nua le vevie akpe ɖe ame si le blanui ame si dzi nu te ɖo kple ame si bui be mɔkpɔku aɖeke meli be miavo tso dɔvɔ sia si mɔwa ŋu. esi osusɔvie wa ɖem le ghana ƒe yunifasiti kɔdzi ya eva ta me nam be madzudzɔ doaŋunya kaka alo ayi edziko. ɖoŋko edzi be esi memenɔkua dzia nye la me ka taa gbã deɖi tia nu nye nkeke aɖewo ye nkeke aɖewo hã bele ablá nui to gbɔ be kpeɖeŋutɔwo li nam hã. eya ta ekpɔ ŋuse ɖe nye susu hã dzi wode dziƒo na be ma nɔnɔ dɔm gake ma ga gblo nasrɔnyi ŋu nye me nye amesi tɔgbe he amegbe lele etsɔ nuwo ko nenema o nya si va nu nam ye me gblɔna ye melɔ nye dɔwɔɖiya hã eya ta.

ne covid 19 do adzɛ dzi o maa ɖo aɖaŋu be na wa nu siawo nɔ nu xexle dzi wɔ dɔ yi ƒomevi do adzidzɔ nawo ne fi mi woe ne lɔ kpɔkpɔa kpɔwo me kpɔ ame geɖe nɔ fi mi yi wodo adzidzɔ nawoa kpɔm alo nɔ tv kpɔm alo nɔ fefe aɖe fem le woƒe fon dzi alo wɔ nu sia nu yi woƒe mo wa teŋu yi be yewo ƒe mo nagadzaka alo emawotɔgbi o meƒonu tso bla ninu lalẹ ŋu gake ƒomevi bubuwo hã gali etɔgbe bubu yi me nya o lae nye asaƒoƒo na ameaŋumewo asaƒoƒo na ameaŋumewo. azɔnukɔɛ nye asaƒoƒo na ameaŋumewo. wɔƒoa sa na ameyixɔdoa ƒe ameveviwo le kpɔɖenu me le gonyen mea srnyɛmexɔ kovid 19 doa o gake nublanitɔ ya ekpɔ bɛ ame yi wonya yia megate na re yeŋuu le si. ta nye godoɔmekae nye yi. eyata nu yi zɔ na nye bɛ ne ame aɖe xɔ kɔvinɛti ndoa ko a. woakpɔe be amoo ate wo ɖokui da le nɔviawo alo dzilawo eƒe ƒometɔwo alo dɔwɔhatiwo kple eƒe amebubuwo gbɔ elabe wodzesiwo. eyata le godoɔ mia da nye xɔlɔ aɖewo kple eƒe amevevi aɖewo yi wo zɔna kpli mega ƒlanu le egbɔ o elabena viaxɔ covid nineteen doa asaƒoƒo na ameyixɔ doa alo yanutɔ ƒe blanulɛlɛ le doa ta menyɔnuu vɔdoyintɔ nye asaƒoƒo na. elabena miati ŋua wɔnu si nyɔwɔ ma medze kura be míaƒoa sa na ameyixɔ covid nineteen doa o elabena wɔgati ŋua wɔnu yi aɖevi namewo eyi mewo le hayiha yam ɖoƒe si me le taa bese amewo ƒe nya ame yiwo mate ŋu aƒo nu na woƒe ƒometɔwo alo xɔlɔ vevie wo le ale si woƒo asana wo ta eye nuyi me kpɔe nye be tɔgbabe ame yawo ɖrea gawo ɖokui le dɔ ta alo le atike wɔm na wo hã zige ɖia wo gaa yi edziwɔ dɔ tso aƒe me le woƒe foni dzi alo to mɔɖaŋu nu aɖe dzi eye woawo hã. ogayi ji wadoyu anata abr ugale usamene enyim gbu asawu namu eye mazamkpop adakpeta kpere nwunye pmyukta kpere amyo medogu le univesiti kji eu kpapyukta chorukw ike leavhuhure dolel eume Ŋgɔgbenɔlawo no dɔnɔdzikpɔlawo amedokpɔlawo ɖɔkitawo atikenalawo susunutinunyalawo kple bubuawo yiwo ewɔ dɔa elebe ame aɖewo na kpɔ teƒea ƒe zazenɔ nɔ gbɔ. Nukplɔlawo kple ɖoɖogbɔkpɔlawo le woƒe dɔwɔ dzi amewo li yi woƒe dɔwɔ nye be woatutu kua pa. dzi ƒe fesre woŋu. Wokɔ nu yi wo xia. Benè, ou atèng, alè benè a minuyen. Nou vezi eton, yon mè sron. Yima glok biye, le kovid do, yima kongwenye. Ban, beramoun. Minam yak beram yan yon, le kovid nantin do, do vwa men. Mkata, alè benè, atèng wakway. Evelia, yi, do, yi, le vezi yon ou. Ta flache, yi.

ateŋu wòa nye ya ya na wo hã nu ka ta ateŋu agblɔ nu yi teƒe na ekpɔ le covid nineteen dua ŋu na ame yiwo lé blanui ame yiwo tɔtɔ kple ame yiwo susu be yio wo do kudo nu vɔ vevietɔwu wa enye ya ya na nam elabena menya doko wo na ame zu enugbe ƒe aɖe la le aƒe nyemeko ke le nyedɔme kple afi si mele hã. ee esi na bazụ covid befarela ala ụzọebe baa nkwuo mkpe ofifi ya akpana atrom covid-19nyeya atinwaza nteteuyn mgbugbue ose pọkpọkpọ atụtron a dmeji we wayo kenye yegari asmith ee nye nyaoo ladji nanye kɔ dɔwɔ haya ƒe amedɔdɔ elabena ena miakpliwo mi le edze rom àti ŋún akpɔ nyata kaka geɖe le dɔwɔgbalẽ sia dzi le video sia dzi le nusɔsrɔ ya ŋu le call dot call dot gh àfi yina gàtti ŋun akpɔ nya bubu wo akpi yi. ase ame yiwo ɖe woƒe nutete fia le dzi dem ƒo na amewo hele ŋgɔ yim le woƒe agbeme le covid nineteen eighty ya me ƒe agbeme ŋutsi nya. Legend Amo Mauna Irao Bomona Nunyo song Ama Wenya Nwana Yoka The Core, the COVID 19 Recovery, the Resilience Program, Yoka Springboard Roadshow Foundation, the Mastercard Foundation, plus <laughs> Solidarity <laughs> <laughs> that will have